John Hughes di'r enw. Dwi'n byw ddim yn bell o Llanfadag Fawr yn Sir Drefaldwyn, a dwi'n 49 mlwydd oed. Rhyw 8 mis yn ôl oedd hi pan wawriad i i mod i wedi cyrraedd yr oedran lle oedd gen i'n byd i edrych ymlaen i mewn bywyd ddim mwy. A na pryd nes i benderfynu byw bywyd yn rifers. Ar ddwrnod gyffredin, byddai'n codi rhwng hanner awr wedyn ar 10 a hanner nos. A wedyn mae'n cael i'w frecwast bach, tatws a moron a pys, a damed o gig oen, a grefi ar ei ben. A wedyn fel arfer, byddai'n mynd lawr i'w dafarn i gael cwpl o baincs efo'r boys, cyn mynd i'n waith yn de. Be ddario, pan gorol o drws y bwydi, o bacio nôl i fewn i'w wraig! Ers i mi benderfynu byw bywyd yn rifers, dwi'n mynd edrych yn ôl i ddweud y gwir. Dwi wedi ffindio swydd newydd, efo cwmni removals lleol. Fi di'r boi yn y tu blaen. Ond yn bwysicach na hyn, dwi wedi cyfarfod â Margaret. Mae'r dyfodol i gyd tu ôl i mi rwan mod i'n byw bywyd yn rifers. A fi'n teimlo'r diwedd mod i'n byw ar gyfer ddoe yn hytrach na meddwl am heddiw drwy'r amser.